เคครับสวัสดีคุณผู้ชมครับต่อกันที่ EP ที่6แล้วใช่ไหมโอเคนะครับหลังจากที่เรารู้แล้วนะครับว่าเกิดอะไรขึ้นกับนิกเพื่อนของเรานะครับไม่ใช่การอุบัติเหตุแต่อย่างใดแต่เป็นการฆาตกรรมนะครับหลังจากนั้นเราก็พยายามจะโทรบอกแอนนาที่เป็นเพื่อนร่วมงานแล้วก็เป็นแฟนเก่าของเราเนี่ยว่าความจริงมันคืออะไรแต่ในระหว่างที่เราโทรไปเนี่ยแอนนาก็บอกว่าที่บ้านโดนหรือโดนค้นนะครับซึ่งเราก็เลยไม่ได้บอกความจริงตรงนั้นแล้วก็มาที่ฉากนี้เลยครับเรากลับมาที่บ้านของแอนนาแล้วก็คุยกับจิตใต้สำนึกเราอะไรสักอย่างหนึ่งนี่แหละนะครับแล้วก็เรากำลังจะบอกว่าเราน่ากำลังจะดีขึ้น I'm different, but am I different enough to not fall into old patterns? ฉันไม่เหมือนเดิมแล้วและฉันจะไม่เดินตาม No matter how much you want to, you can never go home again. เราแค่พยายามจะทำให้มันดีขึ้นครับแก้ไขแต่ว่าจิตใต้สำนึกก็บอกไม่มีทางได้กลับบ้านแน่ๆครับเพราะว่าเราขี้ขาดอะไรประมาณนี้ผมก็ไม่รู้นะมันไม่เหมือนเดิมแล้ว2 ปีเรียนรู้อะไรมาบ้าง Last time I was here, I was shoving way too many boxes into a trunk that couldn't fit them all. He had to get a new one after the accident. Must have been very expensive. โอ้โหเรื่องราวเยอะครับ It's fine, Dad. I can handle this. Someone broke into my daughter's house and you want me to just sit by and wait? Yes, that is exactly what I want you to do. Don't you have an appointment? I always have an appointment. With the doctors more often than I'm home. Sam, talk some sense into my daughter here. Well, I mean, this is a real crazy day we're having, huh, Joe? I knew you wouldn't be any help. You always let her walk all over you. Dad, I love you. And I love that you want to protect me, but please, it'll be okay. Go to your doctor's appointment. The police will be here soon. I'm just bellyaching. It's your house. Your rules. I'll leave you to it. Thank you. So before I head off, Sam, you tell me if something was going on, right? Anna's brave and she's strong, but she's also stubborn. Dad, I told you I can take care of myself. And I'm old enough to know when things ain't right. You tell me now, Sam. You tell me if my little girl is in danger. I can't watch over her anymore, so I need you to keep her safe. Stop talking about me like I'm not here. Joe, I don't know. She's all I have left. Promise me you'll protect her. I need your word. Wow. Heavy. Joe's really laying on the paternal guilt. I can't promise something like that. I don't know what might happen. He just wants to feel like someone is looking out for her. I can't blame him. And what if I can't keep that promise? Then refuse. All I know is I personally couldn't say no to a desperate father. จริงหมดเลยครับทั้ง2 อย่างคือคุณพ่อโจนะครับพยายามที่จะหมายถึงว่าขอคำสัญญาจากเรานะครับว่าน้อยจะต้องปกป้องลูกสาวฉันน้อยสัญญาไหมนะครับส่วนในฝั่งเราก็คือมี2 แง่เหมือนเดิมนะครับถ้าเรานี่คือสิ่งที่ไม่ควรที่จะไปสัญญาอะไรครับเพราะว่าความผิดจะตกไปที่ตัวเราแต่สำหรับผมแล้วคุณพ่อที่กำลังเขาเรียก desperate หรือว่ากำลังเศร้าอยู่เนี่ยเขาแค่ต้องการที่จะรู้สึกมั่นใจกับเรื่องที่กำลังจะเกิดขึ้นกับลูกสาวเขาถึงแม้เราจะไม่รู้ว่าอนาคตจะเป็นยังไงครับแต่ว่าผมว่าทำให้เขาสบายใจแล้วเดี๋ยวที่เหลือก็ต้องให้เวลาคอยช่วยล่ะครับ I still can't hide anything from you. Sam, don't. I won't lie, Joe. There is something going on. It could be dangerous, but I'll make sure Anna doesn't get mixed up in it. All right. I'm trusting you on this. เรียบร้อยครับ I'm not some kid. I decide what I get mixed up in. You can't blame me for looking after you. I just didn't want you to worry. You're both so patronizing. I'm heading inside. See how bad it is. โอเคครับลูกสาวก็รู้สึกว่าแบบเขาโตแล้วว่าไม่ต้องมายุ่งทำตัวเป็นเด็กอะไรเงี้ยหนูไม่ใช่เด็กแล้วอะไรเงี้ยแต่ก็แน่นอนครับเราเป็นเด็กในสายตาพ่อแม่เสมอนะครับ
เค I need to Probably- get in there eventually, but maybe I should look around the property first. เข้าไปเช็คของเก่าๆกันก่อนเลยครับประตูถูกงัดนะครับชัดเจนนี่ไม่ต้องไปดูเลยได้โดนงัดชัดเจนเลยครับทวินมิลเลอร์นะครับเกมที่ตอนแรกไม่คิดว่าจะเล่นจบได้นะแต่น่าสนใจนะบ้านของแอนนา This place was tossed. Maybe looking for something. คนร้ายน่าจะยังไม่ได้ในสิ่งที่เขาต้องการนะครับนั่นคือสิ่งที่นิกมีผมว่าเขากำลังตามหาไม่ว่าจะเป็นเดนิสหรือนิกเองน่าจะถือความลับของใครสักคนอยู่จริงๆครับแล้วเขากำลังตามหาอยู่ Anna's not having a great day. Focus on her before you go into detective mode. Sam. Tell me what you found. เอาเลยครับ อีกร่างหนึ่งบอกเข้าไปคุยกับเขาหน่อยนะเขาน่าจะอยากจะไอ้นี่ค่อยมันเป็นนักสืบนะบอกไปครับถึงเวลา Found exactly what you were hoping I wouldn't find. ใช่ครับ Nick was murdered. He... ผมว่านาน่าจะกับนิกน่าจะคบกันแล้วนะครับก่อนหน้านี้2 ปีที่เราไม่อยู่เราในฐานะที่เป็นแฟนเก่าแล้วก็เป็นเพื่อนของผู้ตายเป็นคนกลางที่ยากที่สุดจริงๆเลยครับ She needs you, buddy. ถึงเวลาแล้ว I don't even think she knows I'm here. What am I supposed to do? Something. Anything. It's the thought, the effort. ผมว่าไป Get her a drink. ปลอบใจไง Just show her you're here. I'm not sure how a drink will make her feel better about murders and break-ins. จะเอาเครื่องดื่มแบบไหนไปให้คนที่กำลังเพิ่งรู้ว่าคนที่เขารักเพิ่งโดนฆ่า But น้ำเปล่าไง I guess I've heard worse ideas. น้ำเปล่าน้ำเย็นไป She kept the drinks in the kitchen in one of the pantries. กลายเป็นว่าได้สืบไปด้วยครับระหว่างเดินไปเอาน้ำใช่แล้วครับเข้าใจเถอะ2 ปีแล้วนำมาวางซะหน่อยฉากนี้สวยมากเลยบ้านสีเขียวสวยดีนะไปเอาหิมครับโอเคผมว่าเอาน้ำก่อนเดี๋ยวคอแห้งสรุปไม่ให้เอาน้ำใช่ไหมทิกเก็ตนี่ครับเหมือนเขากำลังจะไปดูคอนเสิร์ตกันนะครับที่คอนเสิร์ตใครก็ไม่รู้นะโอเคมันไม่น่าจะเป็นประเด็นอะไรนะครับ Even when he messed up, Nick always found the right words. อยู่กับนิกนะครับ And I always wanted to visit France. But life is just too strange for me there. ไม่ให้เอาน้ำครับแต่ว่า How can I get water Find a way to comfort Anna นี่ไงผมมาเอาน้ำอะ น้ำอยู่ไหนpantry ใช่อย่านะ She normally keeps some drinks in the pantry. ปกติเก็บ It's been a while, Sam. มันไม่เหมือนเดิมแล้วมั้ง Changed around here. ของมันเปลี่ยนไปแล้ว pantry ไม่ You น่า feel จะ like looking at old keepsakes? No. ความทรงจำเก่าๆนี่คือแซมสตัฟเขายังเก็บไว้อยู่นะครับเพราะฉะนั้นน้ำเนี่ยผมว่ามันจะอยู่ในครัวนี่ไง Here's where she sense. keeps the drinks. วิสกี้Her go-to soft drink. She actually likes to drink this stuff straight. Could do. ผมว่าไม่แย่มันคือน้ำอะไรนะ juice chocolate drink
ในหนังก็ส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบ People in film noirs always offer a stiff drink in times like this. Like work. Don't stress about what drink you bring her. It's just bringing it that matters. โอเควิสกี้ครับ On the bright side, I don't think it's possible to make her feel worse. You're not helping. คนคิดมากครับ Yes, สอง I am. บัคลิก Yes, you are. Thanks. หิมครับไปวิสกี้คุยดิ What are you waiting for? Bring it to her already. ยังจะทำบทนี้มาให้นะไปไอ้นะ Here, might take the edge off. That's sweet. น่ารักมาก I'd assumed you'd already gone to look around and, I don't know, think. This is just so fucked. Nick, my house? ทุกอย่างมันแย่มากครับ You should distract her. Get her talking or thinking about anything อย่า else. อย่าคิด My stuff, everything is trashed. Is this like the worst coincidence? Or is it related to Nick's death? Did his murderer break into my house? You're not alone. Here, have a drink. It'll help. Yeah. Yeah, you're right. It's helping a bit. เจอเข้าไปวิสกี้ของดีก็น่าจะคิดอะไรหน่อยอ่ะยังไม่พอเลยครับของโดนคนเละไปหมดครับ Hannah always was more interested in people than cold hard facts. Not surprised Anna keeps this letter. I'd keep it too. คืออะไรอ่ะ Damn Miss Miller My dad say writing thank you someone is very nice I hope you like it Anna has to be helping her dad out with these. I'm not sure it's enough. เอาเลยครับ มาใช้พลังโคนันทวิศาสตร์ในการสืบเรื่องราวที่เกิดขึ้นในที่นี่ดีกว่านะครับ ใครจะเข้ามา แต่เขาก็รู้ไปแล้วมันคืออยากรู้ว่าใครมาทำอะผมว่าน่าจะเป็นจุดสำคัญโอเคตอนนี้เรามีโต๊ะทำงานครับกับความทรงจำเมื่อ2 ปีที่แล้วที่เราเคยนั่งอยู่ Sam, เนี่ย what are you doing? I called for dinner like a dozen times. It's gonna get cold. มัวแต่ยุ่งกับงานนะครับ I am not your mom, you know. Working on an article is no reason to ignore basic politeness, Sam. Fine. You can eat your dinner cold for all I care. I'm done waiting for you. เราไม่ดีจริงๆครับผมว่าแซมไม่เก่งเรื่องนี้ครับผมต้องจำกับโต๊ะทำงานนี้นะครับไม่ได้เกี่ยวคดีเลยชอบล่องลอยวิสกี้ไม่หนูตรงนี้รกนะครับจัดสักหน่อย This feels like the only part of the house I recognize. Whatever punk broke in here wrecked it. Unreal Engine นะครับภาพสวยดี There. I don't think she ever forgave me for saying I didn't think they sounded better. ฟังแผ่นเสียงนะไม่เคยลองที
cheesy action movies, dark thrillers, and human rights. The melting pot of Anna. รู้เรื่องเขาดี Music Shades กีตาร์ Good thing it's intact. It's about the last thing Anna has of her mother. ปรึกษาหน่อย Anna ดิ always has trouble thinking when there's weird noises going on. To be fair, most people do. Like that. Whatever that is, it'd be smart to find it and shut it off. เสียงอะไรบางทีเราเองแถวนี้แหละข้างหลังไอ้นี่ครับมูลี่ครับลมมันตีกอกแกกกอกแกกครับปรึกษาเลยดินายรู้เยอะอะเอาไปซะแล้วเพื่อนในจินตนาการตรงนี้มีอะไรบ้าง Closet Search เฮ้ยขวดไวน์ครับ Who takes the time to have a drink in the middle of a break-in? ขวดไวน์ตกครับขึ้นได้ไหม I know you want to help her by finding out what happened. Right now, though, stay focused on Anna. She needs to know she's not alone. โอเคเชื่อครับรอบนี้นางดูเหมือนเป็นคนมีเอมพัตตี้พอสมควรนะ so ไม่ถามแล้วคุยเลย Hey, are you feeling better? Yeah. Thank you, Sam. 2 ปีแล้ว ผมว่าเมื่อก่อนบุคลิกแซมน่าจะเป็นคนไม่พูดครับทำงานไม่พูดปล่อยให้แฟนตามไปกินข้าวอะไรอย่างเงี้ยมันตอนนี้ก็แบบพอจะคิดว่าแบบคนพูดก็ดังเล Lost it for a บุคลิก second แบบ there. Yeah. I mean, careful, Sam. You know you can be indelicate. She needs your support right now. I mean, it hasn't been an easy week, you know? And I've got the feeling it isn't over yet. She needs support. Something solid. solid Whatever happens, you're not alone. นี่ We'll face it together. เป็นไง Yeah. thank Yeah. Thank you. ดีครับ I needed to hear that. นั่นแหละ Reminding her she has people to lean on is a great start. This whole thing is a mess. But honestly, it's been a mess for a while. Like, everything was fine, you know? Nick moved in, it was nice, but lately he just closed himself off. He'd been gone most nights, at the bar or the fishing shack, come home late, refusing to talk about his work. It got unbearable. It was almost like I was living with you all over again. โดน It พาดพิง doesn't feel good, but she needs to get this off her chest. Don't be too harsh on her. I do have my part of responsibility in this, but so do you. I know that. But you'd shut me out. Then suddenly you'd ambush me emotionally. Look, I'm not trying to put you on the spot. I'm not trying to fight. It's just having you in the house. It's bringing back a lot of things. We had a good time. So many memories here, both bad and great. We did have a good time, yeah. But then came Dad's accident, the mine investigation, your proposal. I still feel horrible about how it all happened. But you understand why I said no, right? ไม่ต้องถามแค่นี้ผมว่า
ผมเชื่อในเรื่องนี้นะ I know the timing wasn't great. Your dad's accident, the mine investigation, me being hated by all of Basswood. That's not why I said no. You knew I didn't want to get married. I told you before, I never liked the idea. Never wanted a ring. When you asked, I just thought I was with someone who didn't know me. That terrified me. And then it ended so abruptly, you and I. I don't think I ever took the time to really process what happened. I wonder if it would have ended the same way with Nick. If my relationship with him was as doomed as my relationship with you. The way Nick closed himself off to me the last few weeks. Maybe it's just me. Maybe I can't bear to live with someone, to truly share my life, to make compromises and all that. It wasn't your fault that Nick closed himself off. No one makes someone distant, especially someone like Nick. It must have been on his side. He was dealing with something dark. I know that's why I closed people off. I never spoke to Nick again after leaving town. It doesn't matter anyway, now does it? He's dead, and whatever we had is done. And we're on our own if we're gonna find out who killed him. I'm not backing down from this, no matter what we find. What about you? Yeah, I mean, I want to know who killed Nick as much as you do. Let's get the asshole who did this behind bars. It's the only thing we can do for Nick now. I just keep bouncing back from terrified to angry. That is very understandable. Can you take a look upstairs? I still need a moment. Let me make sure I'm done crying and all that. Take your time. I'll tell you if anything's wrong. Thanks, Sam. ครับก็เคลียร์กันเรียบร้อยหมายถึงว่าเราก็พยายามเข้าใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นก่อนหน้านี้เลยครับ upstairs แล้วไม่ให้ขึ้นเหรอไม่ขึ้นเลยไม่ขึ้นวะเนี่ยสรุปอันนะให้ขึ้นวะเนี่ย upstairsอ๋อเมื่อกี้น่าจะยังไม่ถึงเวลาก็นั่นแหละครับทำให้แบบมาโฟกัสกับปัจจุบันแทนนะครับก็ดีขึ้นครับเป็นผู้ใหญ่ขึ้นครับแต่โอ้โห It looks like Joan's using this room now. คุยทุกอย่างจริง Anna ครับ must have been letting her use it when she stayed over. มีอะไรจะมี Got the A, corrected the teacher, but still forgot the date. Mr. Unicorny. Well, you and Joan have been inseparable since the day she was born. เอาเลยครับไปอย่ามีอะไรที่ทำให้ช่องปลิวนะฮะเห็นเตียงแล้วมันไม่มีหรอกมะอ๋อ Come on, work, you piece of junk. I know you're awake. No, I'm not. Then how are you talking? I'm a celebrated sleep talker. Come on, get up. I need your help. Did you try rebooting it? That's honestly all I got. I have tried that. If I don't get this done by noon, Walter won't run the article. What do I do? Okay. Let me see it. Thank you. It just won't respond to anything. Do you want a back rub while you work?
As your hero, it's the least you could do. I'll do more than that, my white knight. Oh, you will, my princess of the typefaces. Of course. When you fix it. โอเคครับที่เป็นความทรงจำที่ This ไม่ได้ used to แย่ be มาก her old bed. First thing she bought when she settled in. Not your standard thief. Too destructive. Oh, maybe trying to send a message? โอเคครับไม่น่ามีอะไรนะตรงนี้ห้องน้ำครับคุยห้องน้ำเลยเหรอมันก็คงไปหาที่อื่นแล้วนะครับแต่ว่าไม่เจอครับ What's your bag As if her week wasn't bad enough already. I should erase it. But then the police wouldn't get the burglar's handwriting. อย่างน้อยก็ตรวจสอบลายนิ้วมือห้องนี้ต้องมีอะไรแน่ๆครับคั Why ด is ซี it น so dark in here? ห้องนี้มืดๆครับอาจจะเป็นห้องนิกก็ได้แล้วก็ผมว่ามันน่าจะเจอของในห้องนี้นะครับไม่รู้ได้ของไปยังนะอ๋อ Anna stuff is still here นี่ก็ห้องแอนนาเหมือนกันนะ This room feels so different now. It felt like mine once, but it never was. ห้องเปลี่ยนไปเยอะเหมือนกับห้องนี้แล็ปท็อปผมว่าเอาอีกแล้วครับนี่ไง transfer process ครับ Is someone downloading something off Nick's laptop? Nick laptop ครับเฮ้ยมันยังอยู่เหรอข้างหลังนั่นครับ USB ครับ Flash drive แล้ววิ่งหนีไปแล้วครับไม่เห็นนะครับหน้าตาคนร้ายเอามันล็อกครับมันไม่ฆ่าแสดงว่ามันดูดข้อมูลอย่างเดียวเลย Sam! Who was that? Sam! Are you okay? I think whoever trashed your house just trashed me. Can you stand? Yeah. The headache isn't as bad as the one I had this morning. I couldn't get a good look at them. They just sprinted out of the house, and I heard some weird, loud engine drive off. Well, whoever it was, they were dumping data off Nick's computer. I must have interrupted them. There's no trace of whatever he took. So what do we even do now? ผมว่าต้องรู้ก่อนอะอย่าไปตามเขา We need Nick's backups, if he has any. Did he ever do anything like that? Boxes in the attic, files to the cloud, another computer? Did he have anywhere besides here and the basswood jungle he kept things? No, I don't think so. I don't. Actually, over the last few months, remember I mentioned Nick has been going out a lot to that old fishing shack his family owns. I know the one. I went there with Nick and Bug a few times. He went mostly in the evenings. Most nights, really. Said he was night fishing. But if he was secretly using it as a second office... It'd be worth taking a look. Oi. Your father called. Said there'd been a break-in? Couldn't Lord. they have gotten here 2 minutes ago? They'll arrest me if they found Dennis's body. You go out the back. I'll talk to Bess and keep her busy. If you're sure, I'll go to the fishing shack. It sounds like if Nick was hiding something, it might be there. Sorry! I was just in the bathroom. Be right out. Go. ตำรวจมาเคาะหน้าบ้านนี่ไม่หนีไป
คือพูดถึงแบบไม่อยากให้รู้อยู่ตรงนี้เพราะว่าเป็นเรื่องของศพของแดนนิสเลยครับแต่ก็งงๆว่าเกี่ยวอะไรโอเค fishing shack นี่คือที่ที่นิก Nick's fishing มักจะ Lot ต of กปลา memories บ่อยๆ here. นะครับGood memories. Anna said he'd been sneaking off here to work on something. I almost hope I don't find anything. Nick, what were you up to? โอเคนะครับสำหรับตอนนี้เอาประมาณนี้ก่อนแล้วกันครับครึ่งชั่วโมงพอดีครับสำหรับ Twin Miller นะครับก็ได้รู้แล้วแค่ว่ามีคนไปขโมยข้อมูลในคอมพิวเตอร์ของนิกแล้วก็มีความทรงจำมากมายที่บ้านของแอนนานะครับก็ตอนนี้มาสืบต่อว่าตรงที่เขาเรียกว่า Nick Fishing Shack หรือว่าเป็นฟิลแบบกระท่อมตกปลาของนิกเนี่ยจะมีอะไรหรือเปล่าเพราะว่าเราต้องการจะหาสิ่งที่นิกแบ็กอัพไว้ในคอมพิวเตอร์หรือว่าฮาร์ดดิสก์หรืออะไรก็แล้วแต่ที่แบบนิกน่าจะเก็บเอาไว้โอเคครับสำหรับตอนหน้าจะเป็นยังไงติดตามชมนะฮะวันนี้สวัสดีครับผม